Horas mari hita saluhuna, pajumpa kita muse di channel Palito na Mehmet. Didok di ede nomor 710 hubigi soaram o Jesus. Soara uju di hasosorang ni poso-poso, manang hasosorang ni jolma tu purtibion, sai manigor adongdo di parrohahon natorasna manang pangurupi di persalinani ima soara ni poso-posoi manigor tangis do poso-poso na baru sorang alani molo poso-poso naso terbigi soarana di hatu tubunai songona holsodo rohani natorasna alai molo nunga tangis poso-posoi manigor lasma rohana. Wah saya ikut tangis poso-poso na baru sorang. Adong madok yang go ditiki di bortiani ibana liling ni ualu saharo di sia bulan mas saya sonang do dihilala. Dia nyaman, aman, terlindung. Alai sorang may ibana tu portibi na mangilasom. Portibi na ruduton nagok hasusaanon. Ola saat ibana tu portibion mangangguk ma alani hasikna di portibion tangis meba soara do perjolo di batu begehon poso-poso na tubu tu hasiangano bohado ujula ruar sian hasiangano soara ni ise mamuse si tangi honoton dung tubu poso-poso itu portibion di tangi hon ibana mas soara ni inangna pe sai ditangi hodo soara ni pese-pese nai dung magodang ibana di portibion ditangi hon mamusenang soara na adong di portibion ditangi hon manang soara ni Tuhani alani i di na tubu tu portibion soara ni poso-poso masayarga atong lahoruar siap portibion soarani ise mamuse naik kumbigyo soarani Jesus sotung lupa hita ubegi soarani dewata saaro di ujung nila kata patut doridok diedei ubegi soaram u Jesus raptai dehoma edeon. Oh Jesus.
Oh Yesus Tuhanku, iring langkahku, paturuh padaku, asa undang-undang jiwa, paturuh padaku, asa undang-undang jiwa. Padaku iman Tuhanku, padaku iman Tuhanku, padaku iman Tuhanku, lawan silam najwa. Oh Yesus Tuhanku, iring langkahku, paturuh padaku, asa undang-undang jiwa, paturuh undang-undang jiwa. Maulia tema dihamu saluhuna naung paihutihut naung ubg jalan adohot mangedehon edeon sudah mahita manangihon soaran itu kani manang sari-hari pe di bagasan haserepon ni roha mahita mangulahon hatai marhubas di tonga-tonga ni urian itu hani sai di pasau tu hatta ma lomo ni rohana di tonga-tonga ni uriai manang sari-hari pe boy patu paon ni huria hakabipe sirude gorang lahom memilit fungsionaris ni huriai sai di patulus Tuhan ima tuna dumenggan alani i sia dolok pusuk buhit manatap tupitu sona malum manasa sahit mitok virus corona